Red 红色 Strawberry 草莓 Watermelon 西瓜 Apple 苹果 Tomato 番茄 Cherry 樱桃 Cherry tomato 小番茄 Chili pepper 辣椒 Orange 橘色 Orange 柳橙 Grapefruit 葡萄柚 Carrot 胡萝卜 Peach 桃子 Papaya 木瓜 Yellow 黄色 Pineapple 凤梨 Banana 香蕉 Lemon
柠檬。corn 玉米。green 绿色。watermelon 西瓜。Pear 梨子。peas 豌豆。green bell pepper 青椒。Starfruit 杨桃。Asparagus 芦笋。green onion 葱。purple and pink. Grape 葡萄。It is purple 紫色。radish 萝卜。It is pink 粉红色。eggplant 茄子。The eggplant is purple 紫色。Pink dragon fruit 粉红色的火龙果。Purple mangosteen 紫色山竹。Purple onion 紫洋葱。